Igwa na nga ni pala ang keskwela, kaya what a nice. Ay guys, tadengon niya na pagkaaga. Igwa na nga ni pala ang keskwela, kaya what a nice. Kinuha ko na nga ni pala ang subado ko, tigwa na nga ni pala ang keskwela. Tigbabluin nga ni pala ko na mag-eskwela. Nasanay nga ni pala ang dito na puro nga ni pala suspended. Kaya suot ako man nga ni pala, hindi pa man ready na mag-eskwela. Nasanay nga ni pala ang dito na puro nga ni pala suspended. Kaya kasabago man nga ni pala, garade mo na ako sabot na mag-eskwela. Pero igwa na nga ni pala ang keskwela, kaya nga ni pala kay puwang ko man na magklase. Nadawa nga ni pala tigugakang pa man ako na mag-eskwela, pero nga ni pala hindi man ako kay maginibo. Tabo ko man nga ni pala na matambakal mag-activity man nga ni pala. Kaya obligado nga ni pala na mag-clash talito. Kaya what a nice. Pagabot ko man nga ni pala sa may pag-eskwelahan ko. Kaya nga ni pala sa may gate, so iba nga ni pala nag-grade 12. Kaya nga ni pala nariyaw man sinda sa may gate. Maluwas na nga ni pala sinda sa may campus nga ni pala. Ngunyan nga ni pala na pagkagas immersion nga ni pala ninda. Pero day ko nga ni pala araman kung saan nga ni pala sinda ma-immersion. Day ko man nga ni pala ninapot man kung saan nga ni pala sinda ma-immersion. Kaya what a nice. Nagsakat naman nga ni pala ako sa may second floor. Kayaon nga ni pala sa may second floor sa kuya nga ni pala na classroom. Dubog man nga ni pala nagdi sinagyan ko man nga ni pala. Kakasabanggi man nga ni pala ang suran man makasugon. Kaya nagdi man nga ni pala ang sagdan mga second floor. Dubog man nga ni pala. Kaya kay puan nga ni pala na magluluwi pagpasakat nga ni pala. Medyo man nga ni pala na mahalas man spigagyan ko man nga ni pala. Kaya what a nice. Pares na nga ni pala ang takaspago man na pagkaaga. Magwin nga ni pala sa panahon. Kaya pwede yun na nga ni pala na maglaba man ngayon na pagkaaga. Kaya what a nice. Paglag ko man nga ni pala sa classroom eh. Para man nga ni pala si ba ko nakaskwela. Si ba ko nga ni pala nakaskwela man riyaw nga ni pala sa bakakay. Ngunyan man nga ni pala sa immersion naman ninda. Kaya nagkapiraman sa nga ni pala sa yaw naman nagdi sa classroom. Kami nga ni pala na mga yung student de pa nga ni pala kami ma-immersion man. Sabi nga ni pala nga sa muyang advisor. Baka nga ni pala January pa kami ma-immersion. Kaya what a nice. Nagkaman nga ni pala kami kinrollment of certificate. Nagtaod man nga ni pala na pagkapon mamadaman nga ni pala kami sa SGCC. Tama pasa nga ni pala kami kan sa kuyang mga barkada kan requirements sa SGCC. Kaya what a nice. Kaya pagkatawas may man nga ni pala ang barkada ko na magkamang kay enrollment of certificate. Balik naman nga ni pala kami sa classroom. Sa kaskwela ko man nga ni pala ma-report man. Kaya pagkatapos nga ni pala na mag-report kan sa kuyang kaskwela, wala naman nga ni pala kami kigibo. Kaya sa barkada ko man nga ni pala nakasit na naman kikabuahan. Sulatap nga ni pala na man sa lamesa. Kinagyaman nga ni pala sa camera. Sabi niya man nga ni pala CCTV. Kaya what a nice. Humans na nga ni pala tabi mga idol. Hindi pa nga ni pala tabi ka mo. Nakapalo man ka General Top 0. Magpalo naman tabi ka mo. Ayun lang mga idol. Bye bye.